Rin a devoudre. Noutra associachon fa chin que pou, ma l'é pou, é l'é pa pron. Fo dere que no sin pa solé, é que l'Amicale dé patoisan de Savigny-Forî travaille de coutè no, é que dé cou que l'é y a, te pou te demandâ se l'é on afére de l'AVAP ou bin on afére de l'Amicale. Qu'in no fé in 2008 po noutron patois? No-z-in, in veretâ, l'é la Coumechon dou dichounêre que l'a préparâ lo texte de Astérix tsi lé-z-Helvèto, translatâ pe monsu Michel Calame, l'é y a ona quinzan d'anâ. Chi papé repouze ora tsi Campich a Ouron é atin d'étre publiyî. No-z-in assebin discutâ avoué Cabédita, que va republiyî la grammaire de Jules Raymond é Maurice Bossard. Comme lé-z-ôtre anâ, no sin zu é martsi de Dzora Rassovinté. L'é y en a zu dou que l'iran espéchâ, ou mê de mai, po lo cinquenêre dou théâtre dou Dzora, pu in setinbro a la Vîye Molâre dou Pindan. Molirouzamin, l'é dou yâdzo avoué la piodze. Lé 5 é 6 de djuyé, Dommartin fitâve sé 11 sièclo. Ona bingaléza fîta, ouyo no-z-in pu tenî noutron ban é batoyî dou patois avoué dé dzin. On ôtre bal ocajon l'a étâ in otobro, la Fére Senaille pe Romainmôtié. Yo no-z-in rencontrâ on mouy d'étrindzi que devezan lou patois é pa rin que dou francoprovençal. Po ti chou martsi, fo s'organizâ po que lé yôse adicou qu'on su pièce. No-z-in adi trovâ lé minbro d'acô de restâ quauque-z-ore a dispozichon. Lé remacho sin lé nomâ, y é tro pouère d'in oubiâ. Po na dzornâye dou patrimoine, su alâ a Yverdon ou Tsati. L'é adi on piézi de prézintâ lo patois. No sin zu ona pougnâ de Vaudois a Carême, din lo Piémont, po na rencontre internachonale de patoisan. Vo sé deza que no-z-in zu in 2008 six travaux po lo Quisling. Lo conteur va son tsemin, no coudjin adi méliâ dé-z-istoire de voué é dé papé pieu vî ou terî dou conteur vaudois. Po lé-z-alesson de patois, sin 34 dzin que se san anoncé a l'outon, é cha fa gran piézi de lé rencontrâ. Lo problème, l'é d'arrevâ a devezâ é de métreyî lé verbo. Lière é comprindre, cha va prou bin, ma avé on idé é l'écrire, l'é ridou defesilo. É fére sayi lé mo que ne lidje cou lo borni, po chin foudrè mouzâ in patois, se parlâ in dedin in patois tandu lo dzo, é rêvâ in patois tandu la né. L'é to po voué, gran massi, lo prézidan Pierre.